tuma surami di ti ka di ba yoli. Duma surami chɛ min noli ti ma dunia ŋɔ ni. To amaa n lee yɛn yɛla, a ni yɛn be naa sani ni du o du shɛli ŋɔ maa, a ku lahi rahi ma ka binshɛɣu bi niŋ a. To amaa m be naa sani ŋun yi bi yiɣis o barigi ŋɔ ni, saɣimmi nia ŋɔ ka chɛ ka bɛ piɛ ka bɛ gari. N chɛ yɛli kam zaa taa n Duuma, nyini mi binshɛɣu din sɔɣi n Duuma, di nyɛ ninsali n-tum tuma ŋɔ m-pa ma, nyin yi mo zali ka sokam zaa nya. Nura. Amma. Wa mana. O kuma mi. Ya chɛla a zahim kuwa mi. Ka shi ka ŋmaa. A tuma n kara na mi. N mi ni nyini n dɔɣi mi a puli di ka taali. N zaŋ ma a lab a lapushi n so. Sokam kariti maa mi n Duuma, wuhim ma ni tuui shɛli n Duuma, ka m bi gba ti zaɣisi ma n Duuma bɔ ka n niŋ? A ni yɛli kam n zaŋ tim n zuɣu. Ihi, ka mana bɔri ni a yɛli ni ban daa chim o dɔɣi ka o dɔni barigi maa ni maa, suhimi a zuɣu suŋ.